Udah itu udah dibayar tadi. Udah tenang. Ini nggak tahu itu berapa banyak saya minta dibikinin. Pak Yani kemana, Pak Yani? Udah itu udah dibayar tadi. Udah tenang. Ini nggak tahu itu.